Bemano murikito wikili forenge mwanchu murigaria hegatia baraibari baikirana sense meyo ngamo no mu MCA we ward yeri goma mheshimiwa Nyambega Gisesa negatia babwatani bande inseye kyamekyo kya UPA tokoskabosyo kubwatakana na maoni hayo abwatogetwe ne kyombekeri gya global ranking kyanegetie kusangiria maoni y'abananchi bose Ebirengererio y'abananchi kurwa se bungeri ya ABAMACHOGE wachache nigo bono hegati y'abananchi baesogetie na kwene kyakura Ebirengererio byabo kubwatakana bochori obukagere kwene kiwo mwaka bwechiri bubere 25 na ibera sabange banyatiko babako mwakira ekoko ZACHARY nyamataro osenyantaro onyariko bakagwesoke na gosaba bamenyi bechinseme echo komubwate siasa EGANGA yayo gochekoryo Oborai bwe bungeyo osyo obachoryo ZACHARY onduso nyamatari aka Olympic muna manyakanite bo machoge na gusi na Kenya ngima ntagete kwira chinga kicha sogwa kanga yamano asenge encho ya matokeo narora nande asambasu Kenya ngima na global ranking analysis. I think this is a reputable company ego deal na analysis yechi results was a probable results cha siasa ego nkaraba ndange number 1 aso machoga chache nga anyendri chikura cha kulero na banale koira a position ingia number 1 with a 48%. That is so good ascend because eko ngeni courage mono yante binga egasi yanengo kora yanchiru nabantu babo machoge na I like it because eko a company of its reputation eko kora research with a lot of accuracy yengeto moyo manenga abantu babo machoge biyamana sengencho bali mwa boletigu mwanganji tabange kubwa my competitors igo result yeyo muna yasogete na ende buna togenda tokora merobel wichasi chikura yango sawa machoge momanyanga bali mogo support mwabera abange na ende muri abange kubwa bali bago support my competitors nale ko encourage machoga abange momanyanga onduso ZACHARY na abugate amangana maya for machoge nimbugate Ebirengererio biya kubwate kanne kisemi chabo machoge mono muna ncho mwalimu asengencho yegasiane ngokora inchegasiane nene nimbugate school chikoro Olympic group of schools kiri school sanemo I think abaiboli abange babo machoge abana babo baitere school chiane nale ko bakeranga mbiyamona ase bali mu twakorere gasi na inu mbiyamona sangencho abana bali basokero school chiana abange bakiri school chingia egasi yengia nereko garabo machoge bako ngeni encouraging ninje ntakere ko bakorere gasa parliament ko bwatekana na abakongo barorire as leadership ya machoge aba machoge mbatageto monto rasu kisemi motu mono ko bwase kirabono iga abare mamboro mono as chiskuru cheito in terms of infrastructure chiskuru chinene ogoenda kwanyore skuru tebwati no nye fence skuru tebwati laboratory tebwati computer laboratory tebwati no nye science laboratory support chiskuru cheto chere nenke wikira bona iga abalimu ba staffing in most of our schools ebarabake chiskuru cheto general njibwata bokongwa sense mo yigiseme ekina kintagete go fix muna inche ZACHARY onduso nyamatari Olympic eko eranche gasiane ne chisemi na ndege ntokende ya kabere ntagete gote ya machoge ngabasa konyoro monto mbweka ina se parliament inche ndigere limono CDF munego tumeka mono chibesa chie basari aba machoge bari gore chibasari for the last 2 years bararo muna chibasari chiruru abana baitu baba machoge na batagete kisemi chingia kyara nabu mambi yaito onye bana baitu mbaga soma buya rero onye ntoko ba support muna abaiboli na ande muna Oborai tobakanere fees ebasari ego chabaye ego abana bonse basoma ba encouraged igo ngamambi yetelingia chiskuru chetu chiba supported igo ntraro sibo machoge mambi machoge ndege tabantu abangaini tetoka ngabantu abaliri abange bali machoge eko ara chiskuru chetu ntwa supported ntutageta mache ntutagete chistima